Ma olen lihtsalt valelikult petis. Oh my god, vaata selle tüübi nägu. Vot see on tümps, kuule seda värki. Okei, aitab. Minge tšekkake, fucking hea kraam. Jou, see olen ju mina, te Tomsikene. Teate, eile õhtul ma nägin mingit väga veidrat unenägu. Ma olin nagu mingi tagaotsitav ja ma olin nagu kuskil laeval. Ja siis seal olid nagu mingid loomad, kes nagu rääkisid muga. Ja mulle pandi mingi fucking tiibu külge. Ma nagu, what the fuck? Üldse see pani mind nagu mõtlema, et mis asjad on unenäod, nagu miks on unenäod, kust need tulevad, miks nad nii veidrad olema peavad. Nagu mõtle hetkes, kas sul on eales olnud unenägu, kus kõik on loogiline, kus kõik ongi nii, nagu see olema peab. Kõik võib täiesti tavalisena tunduda, aga midagi on, mis on nagu okei, siis Kujuta ette, et on nagu mingi jõuluõhtu. Sa veedad head aega oma pere ja sõprade seltsis. Sa avad kingitusi kuuse all ja seal on Adolf Hitler. Nagu ei fucking kusagilt on seal Adolf Hitler. Miks seal Hitler? Kus sa tulid? Miks sa? Mine ära, Hitler, miks sa siin oled? Ei no jaa, ühtlasi unenäod on veidrad. Aga tihti on nendega see, et sa küll hommikul härkad ja oled nagu mis asja, mida ma just nägin. Igatahes. Ja sa lihtsalt unustad nad. Välja arvatud, kui need on õudusunenäod. Sest need asjad jäävad sinuga igavesti. Mul on nagu mingi Robigon luupainaid, mis on mul nagu nii hästi meeles, nagu ma oleks mingi eile neid just kogenud. Need siiamaani ei anna mulle rahu. Ja ma mõtlesin, ma räägiks neist täna. Või no ühest spetsiifiliselt. Oma kõige esimesest õudusunenäost eales. Ja ilmselt siiamaani ka kõige hirmsamast. Ma nägin seda unenägu, kui ma olin mingi 4-5 aastane. Nii et see oli päris ammu. Okei, kujuta seda ette, et see oli... Tegelikult see ei pea isegi ette kujuta. Ma saan näidata teile. Okei, selline näeb see diivan mul siin välja, nagu kus ma väiksena istusin. Okei, igatahes. Nagu selline see vaade siit, ma näen oma aeda, seda kõnniteed, raudteed, kõike särki-värki. Ja see kõnnitee, nagu mida te siit näete, see on see oluline osa selles jutus. Jätke see meelde. Siit on nagu kõiki näha, kes siit nagu mööda kõnnivad. Ning see unenägu on selline, et nagu täiesti tavalisel päeval väiksel Lenaril polnud mitte midagi tarka teha, nii et ta lihtsalt istus selle diivani peal ja vaatles õue. Ning ma nägin mingid nagu inimesi seal kõnnitee peal kõndimas. Ja nad lihtsalt kõndisid. Ja siis nad kõndisid vähe kiiremini. Ja siis nad lõpuks jooksid. Nagu nad ei jooksnud niisama, nad jooksid ära millegi eest. Ja sel hetkel ma olingi nagu, vaata, mis asja, mis toimub. Ning oma silmanurgast ma näen nagu mingit olevust, mingit objekti, mis nagu liigub mööda seda kõnniteed. Okei, see kõlab väga lollilt, aga see oli mingi tüüp ninasarviku kostüümis. Või siis see oli ninasarvik, kes kõndis 2 jala peal. Ma ei ole kindel, ma ei tea, aga see oli hirmus nii või naa. Saan aru, kui lollis see kõlab hetkel, aga nagu see ninasarviku tüüp asi, ta nagu lihtsalt ta jooksis mööda seda kõnniteed. Ta lihtsalt tõmbas neid inimesi rajalt maa. Seal oli mingi naine, kelle ta oma suure selle sarvega lihtsalt pani mingi kraavi, lihtsalt kujuta ette, et sa nagu oleksid GTA-s, jooksed mööda tänavat ja lihtsalt peksad kõik inimesed enda teel maha. See nägi välja selline, aga see tundus nii reaalne. Mul oli selline väike nagu kindlustunne, sest nagu ma olin siiski nagu oma majas, ta oli nagu väljas, sellel meie vahel oli päris pikk maa. Pluss ma teadsin ühte asja, nagu kui on päikseline päev, siis mina nagu toast välja vaadates ma näen päris hästi kõike, nagu ikka aknast välja vaadates. Nagu kui sa vaatad selle kõnnitee pealt nagu aknasse meil, siis pole mitte sittagi näha. Ainuke asi, mida sa näed, on see päiksepeegeldus. Ja tänu sellele mul oli selline kindlustunne, et ma tean, et ta ei näe mind, ta ei saa mind näha. Või siis saab. Hey, Vsauce, Michael here. See, mida ta järgmisena tegi, see oli... See ninasarviku mees tüüp, ta lihtsalt kõndis ja ta jäi seisma üks hetk. Ja ta tegi seda. Ei kusagilt, ta vaatas mulle silma sisse, fucking läbi mu hinge, läbi kõige, kõik mul, ma tundsin, kuidas mul süda jättis löögivale, ma tundsin, kuidas mul üle keha käisid külmavärin, ma härkasin keset ööd higisena ja hirmununa ülesse, What the fuck? Yes.
kes teeb nii? jaa, okei, võib-olla see kõlab lollilt, kuidas mingi ninasarvik mind ära ehmatas, aga nagu mul on siiamaani trauma sellest. Ma kardan, et üks päev tuleb lihtsalt see päev, kui ma nagu vaatan sealt aknast jälle välja ja ma näen kuskil midagi silmanurgast, ma nagu oh my god. Oh my god. Ta on tagasi. Ta on tagasi! Scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight. Spooky, scary skeletons speak with such a screech. You'll shake and shudder in surprise when you hear these zombies shriek. We're so sorry, skeletons, you're so misunderstood.